Ку сехете Максим Степановӑн мӑн аслашшӗ Германирен илсе килнӗ. Вӑл тахҫантанпах ҫӳремест пулин те ӑна кӑларса пӑрахман. Юсама хӑтланса пӑхнӑ, анчах механизмӗ ытла та кӑткӑс пулнӑран йӗркене кӗртеймен. Сехет пире вӑрҫӑ ветеранӗн паттӑрлӑхне аса илтерсе тӑрать, тет Максим. Унӑн мӑн аслашшӗ Максим Степанович Степанов Берлинра пӗр нимӗҫ ҫемйине мародерсенчен ҫӑлса хӑварнӑ. Тав туса ҫак сехете парнеленӗ те. Каярах вӗсем пӗр-пӗрин патне ҫыру та ҫӳретнӗ. Максим Степанов 43-мӗш ҫулта Беларуҫ фронтне Гомель облаҫне лекнӗ. Сӑмах май, унта вӑл вӑрҫӑ тухиччен салтакра тӑнӑ. Мӑшӑрӗпе те ҫавӑнтах паллашнӑ. Фронтри ҫулӗ Максим Степанова Кёнигсберга, Польшӑна илсе ҫитернӗ. Эльба юханшывӗ ҫинче Америка салтакӗсемпе тӗл пулнине, Потсдамри конференци ӗҫне хутшӑннине каласа кӑтартать ветеран ывӑлӗ Анатолий Степанов. Лекрӗ Потсдамской конференцине охранять тума. Вот вара вӑл каларӗ, веҫ пухӑнчӗҫ. И Рузвельт те килчӗ, Черчилль те килчӗ, французскисем генерал та пулнӑ. Вот. Саймон пулман. Кӗтрӗҫ, кӗтрӗҫ, вот. Все пухӑннӑ. Сталин ҫук, вот 5 минут юлнӑ, папа калать, вот Сталин появился. Я вас юлнӑ ӗнтӗ. Ага, вот вара папа панчен вун метрах иртсе кайрӗ. Ну, первый кунне совещание нумай вӑхӑт ирттерчӗҫ. Вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки атте каласа кӑтартма юратмастчӗ, тет Анатолий Максимович. Ҫапах асра юлнӑ самант чылай. Ашшӗ вӑрҫӑран таврӑнни куҫ умӗнче. Салтак 1945 ҫул вӗҫӗнче килне ҫитнӗ. Кам утма пӗлнӗ, кам клиникӑсемпе, арҫынсем, хӗрарӑмсем килӗнче пӗрмаях ыйтаҫҫӗ. Максим моя курман теҫ. Вот курман тет ниҫта та, никама та. Вот ҫавӑн пек. Ну, хӗрарӑмсем макӑрнӑ, арҫынсем табак туртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен асӑнмалӑх проектпа хавхаланса мӑн асаттен кун-ҫулне малалла та тӗпчӗпӗр, тет Максим Степанов. Стена ҫинчи сехет пирки те ытларах пӗлесшӗн вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.